bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kuligirarigwa n'ebigori byonsi.
tukanya aso gutangana mu tebire kembegega kumanyanga nindi bachari to kembegega nande kirenge kyabo ekenengere kige kyarenge akatokora omurubiri okumurega ngona omwacho murena ne akobango hotebindi bona gotebye ni gotore manga hati abana abanyakyombe bachiramu elikwene kyawetera asobore mi nyorore ebintu bindi akaba rutaba tabya ngari tkoyare mu gateto basoma amangana abandi abike onase mugondo ngochire kwanyora ebintu bindi byao osekuru aseritoka liao ngonyorore nabona so mugomba ngonyatore botwara koro si bintu bindi binge kuba aseritoke ngoro tore bintu bindi binge aserikura ni goteto tukamanyanga na kiba chagete kyombekega ekabaire barabugo chaka koskosia emegomba ikonyora ebintu binge ebyokonya abanyakyomba bagana boigo nayo rengaga onyakoro gutumeka na onyakoro konyeka amona biro byo karibu sana madam asogo twatira gocha asomoro bireto koro batebya ngai ningu nando tebi ngaga iganga iteri. Asante, Samarieta nkoro kwa Grace Kerubo. Ngokora ne kiombe kia Manga Hat. Kiombe kia Manga Hat, kiombe gitari gya serikali. Gotoka ari Manga sub county na de Manga ward. Echiro yo Bosoji. Umuradi oyo iga twachagete omwapori asoko bwaterana ne kiombe kenene yaika solidarity foundation. Asemere beri yetu yokurwanise gicha nyomba domestic violence tokanyoranga umuchando moneno rasi nyomba no butaka mona sense moya bangna ekoreta gicha gicha nyomba chia gendera iko tokanya koriginga injira kituranyare ko komeza bangna baito batware chinguru banyore sabuni yabo ya kawaida banyare ko nyase nyomba irinde nyomba risire tukarigereri tugakora evaluation tugatara chichigo tukajara twatete konyarege tabangana barakore no endriari nyomba ande Konyoro manyinga ritoke rito rya kawaida umugombo urioye anene ogotugutwa lakini sikoro sibuna goko busio botwaro baranyare gokorosi bito binge ngana baito baranyare kuoni erinde na baraba nyorere sabuni yawe Sabe ya Nyamira na Kisi na embo cha Search Department cha Agriculture tukamanyanga matoke na regas mekire gusi ere Nyamira na Kusi tukanyoranga ntobwata abantu abange basimegeta matoke urabuto wakorobo tukinga omugombo yekero barusiri toke tuba okora tukanyoranga bakembare bakwa chiombe lakini abange bakonyotiga ohunda erinde bosogo buno boya se asomugunda akorobo tukinga matoke ki abwato mugombo meya aito kanyoranga matoka manga bwato mugombo meya tunyabwato gusiga ida ono kurwabu tukamanya kumanyanga tuisimu chako mradi yega amatoka ya sabari ni kawaida abangi na baiga amatoka bakandanya anyana sabamenya abari ni bamwabo bakabako na matoke bone bakubandeka teyeka tenatari tokeyo mugombo yo toto tebito chetuoi bono na bacha krete liko kunya kobo chafu mugondo o chagaiga alafu gaiga bado buoyo kone mokurugaiga umore niyotaete na bada go chamuire abeke mugondo inde boko ba oboyo bwango bwari tokerige kero litigire mugondo na igure yoko peranga amatoke nara ali mwaroche na bwate bosoko botwarobya ngono litaka na specific ngo tumeka matoke na chimbara ya tiawa bono ritoke rigi na ng'ombe ndire bakoroke kigaya irme na arba yoreta mayara kinase kadera katesia bona gutoka buikoyo bono ariata gotine lakini amanga yare kusina ndege skadi kawaida osio amigombe ya bonemia obu yabo mugombo yo neri na obo twaro Akore kwa tete obo tuaro bochire to wa amakoge kwera na boboko otokanyoranga matoka ito obo tuaro wa bonobia na ndirira bari to nerigia iga matoka kwa manamba
watebire nga abanyakyumba baigani go bakugenda nonyina sida mwete asabe megomba kuroro anda tubara ubuka abanyene mwaba imizire basindika amatoke endeyo nabyo bekegendere uko matoka babandi mwaba imizire basindika amatoke abonekene akero tokorigeria program ye ntubwatege tutokoroka value chain tokorigeria inga the process ye nene na de bantu twagoswa as a different levels eri debe bya aba naba igeto aba ikaranso kabatenga wikabarabu baba nabu bago chiko benefit na beyemo ya abandi babate bari na bari batabwa nkaide abandi bakira everything at least 50 mwaye lakini rede megodera nemeke lakini mbate wetenga kiro moto mucyaro batema atwara matoka manje abandi basimekire bakemba gendre to usimeke ngobe tebechere ndengo fenye muri nonye nabo gutatiga abanyakyumba buka nonye nabanyakinyoro banyako bagusimeka amatoke bono abuna togendre taso muroberi yiga na deche kubona so gutwara kubaraza barabone gapande tore planning phase nene kaunti ngibabona tore bende kiofisi bate bunda onye ko wate rito ke ko reto gutumia amagombare fresh akera korara agusaika igokyo sub county mete ngunga bona bare miba matoke bekanamo ririmo bwata matoke na nabako iwana nanga ande kogete toko gesa matoka egerinde nende ya toka asobwamo emeri ngo chimotene mepako nero ero bateria banda bande bakireka bona na mobe sima matoke na kwa sima matoke togate chiro erega iga mogo toretera matoke erina ngara gotuleka ngene bombe yani gopo kuyobora aseboni ganturi kubura aseboni neikirase abari bibono bakoreta yapimu erinde bakanu oyine nchereye mwekwere binde bige bikone ibigoja gushaka kuone boniga biraba erinde aba ba benefit no kore minere o benefit erinde kero umuntu rase mali cheneri onyore kirago Ndizi TV obwansu bw'omuguzi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri gutuligireria na boigo gusonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. botambe nigongo batebia nga oburemi nobonda obu bwagochire asore gwetera ase megomba ya matoke na kipo garaba oburemi ngo batebia nga ekero simegeta litoke lyao
mine tinga to konyora chibesa nabo konyora chibesa gwetera se chinchera gwetera se megomba nondo nyora gwetera se litoke na kiyo kogera tuachire goika ase abanyakiombe bamanga hat abo bare ime county ya Nyamira asto tuachire gusanga amana baro batatebinga kurwa se litoke goseba kwe hope goseba kwe ogosemeria buna yo mureminga litoke ndibwate chibesa na kiyo kogera batambe Ndizi TV togotebanga Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi no bwansu na bwo boiga igo bono asa abanyakiombe baiga twegure kurumo chakano nga litoke omugombo igo gosiegu asa nari madam atebinga omugombo yo goika obe fresh yani uno tu eguri tukerio na ndo si eguri tukerigo madam nase kigosi omugombo yo goika obe fresh ekero isikorara ekero gochaga iga nambe yemo okumwama okuba y'oburembo bori okonyora omwamire bono ke ochikurusi obutwaro bwa emburi koba burabo alafu ekero bagwetia se machine yega okubutoka obutwaro bwendrete bogo gotambe irinde gochikonyara koroseka embori yaye chikobe entambe nandere chingo bona kerenga obakorete mugombore fresh nkyo atebigore ye machine yega kegera mna naligereri narabo gwachi e machine nandi machine yega korokana inje kigima kora tebiango nna kimwanya ote machine yega nanna kimwanya ote komanyanga bune okore gas kero matikeri ndekero gocha goika monyoro umuma okubatebi machine yeye asirita tike mombe koroku ndikotiketa machine yega etwaruseti Buganda astwaruseti Buganda neringa Buganda ebiashara ebimbiro sana babwato obumanyi bwokorosi machine ekiga chikorusi obutwaro bwa matoke Kenya gaiga ntwatemete gutara lakini tukanyoranga turanyora fundi ombaite obwate bumanyi bya nandi chi machine chinyinge chire chia saiso chia makonge igeye Buganda yarwetera kini ntogendrete go train chifundi chete bache banyesome erinde bamenye manyenga ngaki gokora one machine yega buna rigombe rige kero rigwetigu rigweta rikoirana kwanyoranga ria rusiri ogotwaro boiga bwasungu nyomba gari asenaroro buri kubekwa asimugaso okobambo mwama bwasungu akeigo chideka chinke alafu barete gechanuo babo chanua irinde chusiri chia rambuka chionsinga na bege chanuo kegweta korogoro paka maate kero banya kubosunga gari bogo isana ona engineer bakububwatani bwabe ngoria entambe igo bafundishire nganga kibakubumina paka bwabe ngoria entambe ono na bakumina obonetu bwae bogo depending inkibago chikorosi abora nyore gento bawo chikorosi getaito bonetu mbamaite buna bakumina osonye kabwendrete ko bakanyerere bamina ka bakanyerere one ngori eri yabo bamanya gochaka kunyetumia bono na bakorosi egekabu chimati na mari chilum chirororo chilumu echigo cha gutumia matwara iga azokorosie mat lakini ne barachaka lakini nchirari mbagendrete kwigira nanga kibago chitumia korosie mat abangeni go bagaste kweburia nga Erasma litoke likonge osomo gombo konge omanya kubuturu oretu gaiga gose nabo goturane litoke kuri abire metingite ga nabo kubaretero mogombo eba iritoke rigane rikonge ande kitokweni kareje ritoke rikonge omugombo oyo chikobo mokongo obo monene na ande ntutaiti bari mibaito bachigo chaka gosaria matoke mugonde rinde otwe migomba igo tigari itoke riame bakarikongereria akongere na no mugombo obo nene kero bakoros na bakoyunga ritoke riga neriko igo ritoke rigwendrete rikonge nindo chegaiga abanyakiombe bakona koimukia mako igoro bataite bakwana ringane rimo gosabere timeti producer goseno toro chegaiga ntubwate oyoiga nchuska gocha madam ska gocha soborabu ska gocha iga soborabu nkwanyara ko bana korra ekero na chagaiga na konyora gokugaste kuri gasigo kubucha machega iga gokore gasiza koranta ingike kwara gokora na machaye kero cha gwa rekuru maiga ocha ubu kwatana nta na bika macha ndo imusete biyome alafu no guchafuro okonya kubekera chinyeni kuno boy na machaya ngokonyare gusiarira chinyeni bune eryogo yebichuli alafu ngokonya rire asma ekero kunyi onyo machaya machaya kwa mita nande njere nere nande akwanda rosi gwake gose bunali go chunchuga ubwana asma
wo mwancho murire kwanyore riogo obori mina boro ne riogo kurende timaiti gusimo nyari kora macha na korokana na kieko na kumiringa igasima anyway tingo kwa natora mangana yobo boire bono kuruga iga gwante biri buno kumita gocha ingi kogera umugomba utari kurara aye naye kwara mitire kwerende ingi kogera anara kerna kuna timu amete maoko bangi gotuma itali toke gori gukumwamia maoko konde njirandi getikero muntu iga maoko arabetese mwana ya nencho macho muri rigere na kunaga lakini gara betente bingo nasi ekie kogera kwa nyutuke gima na koreta ekero kunyutuke gima igo gwata ma chance ne ekero orarikanete koinso kunyabutora igote nene amacha gori ya witeka ayera kurwa somogo bwana ekero gote kuruga iga ase machine yenya te kurusi fiber kuna chanacha esa uri macha takoretiki wambo itubwate macha ai bono yo kubucha kwarenge inchuga iga madam nayo kware ku korosia abo totaigwa sene kenenga omogombo yo kubutoka butokoro macha na nara go kabisa andi go tuangete uniform kegima tena iga kora tutabiango omogombo yo ne kenanga kubutoka butokoro nayo gosi ama ene mnatebire yo mito omogombo yake twanyupire kengima o sai machine biya to sirtingia kero na machi bono tusikora tabno oribu mire twatwete igoro tubeke ma nabako kenye ko bemna chingi ni skuma bono kekora twatu mugombo yo fresh twanya soi otokonya chusire chingia una omunya kiombe gwetomire kegima kwa ene kyanga gose bole mingo skabole bosio nabo igo ekiombe kengo endra kere bosio challenges kimwe abere mo gwetera challenge twanyorira inchiriji na emasini engotera tuchandake twora tukura kinene ngochere ya tuchandake bona beto takitenga totwaro manyimo na se machine yeye egere ekere tokoro si migombeye ntonyora asara asinge isoko Kenya yonsi pi control ros juice chicho tokonyari ase koros chingori koros chimati ne bika ngo ina igwete nga ekwende ngorosire bakitukia baswati bagusera mwekire kerenge kimokoros bakitukie utwatema tukayedibu ase chikara gitigarinde sto yuko ekaro datake usiye kertwa yarosiri ya kamukira keigo tukoye chanwa ya bune peace wane karuta tekara nabo diperigu ntwa testiri kanyaruka kaiga tukakamanyine tukaranga mbuya kaba smart ya tuwa musanzo rede mbuya yara koroka omuntu nanyare ku identify APC litomanyete eri nkora ria chibi chiduka neyeiga ya nchiri kubiga na mono eye nere tofauti nebwata tofauti omuntu nano tsingo no butwara ta kumanya biya mono sana bonde gatora irana ase madam wake aratokwanira abere atatu madam na irani dasore ase okorosia usasa abanyakiomba bagekero gwachagete abantu barenga muri gwikira bono iki ase kiombe kega keri egetanga nike okora egento gekuruku nga piloting bari bagotemera ebara baswati sarasini baswati abaige bara baswati abake twataita baswati abakoko bana ubare chingurubia ande na ubabwate creative geko eranto batainga rose egento kereiga rinde na ubakonyara konyaro gomanyi nanga kibakorose egento kereiga tibasebone iyo tubata baswati sarasini tokora una tokogendera tumanya kuigorera nande ebyombe binde binyara basoi nanyo narudi bagoteba challenges chiriba bwate mono barabuo eye machine yoka kurinde ayibuno umuteneri nabora nyare ko tebe mechande ndimo gwetera ose challenges riko abere go identify kurumwa chagete ndiri chichora nyare ko bagote challenge ende nande twanyare machine buna batebire togendrete na kitoko gendrete okwana na chifundi rinde bamanyanga akibagocha buka batwara ubumanyi okanyerosa challenge ende kero tokwenda kurete migombe yiga onde naro gutaka ngakana nasiboniga ekwera mbarawona ngwefundisha bare ikeirase bakonyora chibese rinde chikonyara gwakana obono sengine nabondara atakaka no oyo tokumutiga gekwera matoke na mange tutete bari babwa tukukani okuya na butogo chiera aseboni togendrete space yiga bunoroche nenke togendrete korana ngaki meroberie okorekana asa toke erinde machine bune yigebere nyomba aga chiwane na sebago cha baikaransa erinde banyara gukora
amang'ana yegabo ine challenge ende lakini nkaete nga aba baito ba support program yega bagendre to kobeke mikakati na asatokire asaba okorera kero kende kero kuligeria marao chibosio noro chinge challenge ne chikoboro andake ya matoke mate abagusiba itabange mbaganie ebesa ya bwangu mbakire noro chinge challenge ne chikoboro andake bande batatiga megombe konge andake bande baganie demand yere igoro andake matoka chusira gusigo sena kioro chai abeko nyarekana evidence twatemere kubirigereri the market value ye process yiga ekwera amagomba namanga ago chiga igamanya korosi obotwaro ibonga ntuganiti amagomba amange iyweragere demand ya matoke echi kwenda igoro use demand ye migombe genda igoro ande we demand ya matoke abuno bono bawo cha kotoretera emigombe merere ko babarusiri bitoke patirende togenda tukunya ukwana gekwera migombe yige to planet tunyirusi bisiri joniengi kurunyamira paka gusi lakini naande to fundisha abarimi baito erinde banyare ko ba patient gekwera itoke tari gento gekwa mabwango lakini basimeka so bonge naande batware patience na into ko improve machine yiga erinde etwa obotwaro bonge utumie megombe meke erinde chire yige nyare ko ba sustainable gento kende ndata kikomentera ubuya bwa ibintu bikoroserwa makonga yiga ebago tenga ibi bire biodegradable yani mutuguta mugondo nkiri koira miaka kemanya ko bobuoyo igonga no NHPCH monto no rusi PCH tugute mugondo ubado nande no boyo nga 100% ntubwati ni chemical ntubwati kende yons kebekira sebinte biga abo twaro wege bora 100% organic handa kengo ngola ya small ministry ya agriculture korwase county ya Nyamira elienya ariko bage gutara ikenyora gusemia abantu igoro yubu yabo gusime kalito bokaratore ne ministry ya agriculture nane ya trade na industry nane ya social development na youth erinda sobwamo na samangana health erinda sobwamo chinyare ko manyanga ngakichiko encourage no form cooperative kiombe buneke ganke bwendrete I think they are in the process of form cooperative yabo ko batendera bono through that cooperative oba konyara ku market banyare ko kuikera abantu abange nande anene utai ba kini kiombe keiga chibesa baranyare ko babakoros chi cyasobwamo erinde chinyare ko ba benefit bonsi asobwamo which ministry chingo koratura na barabu na no tutarango tutarabare bagendera to inspecting anga kitogendera anda kigotatika ekiombe kegioka kiamanga hat chinsemo ne chinyinge chire ase orgongo wagusi tigante begusi ke arantu batikisi na Nyamira anda kimwatalire abantu bande chinsemo elikuba renta sobomo na baruba tuale kiombe buneke kiamanga hat we swani asibiro buneke turatarira bande ekwere twateba nga nene kege kere piloting nga mbarabu abatangani gekwe fundisha through ekega no into ebintu nebinge bado togendrete ko wesomi na komanya ona riviera ikenga twatwara ubumanyi kabisa twamanyire kabisa no ene chichiro twanyorere kabisa ona abu nabo tokomenta ebyombe binde n'ebyombe binde onde bwensi oratorore atwara ukugani nabo bakwebekamo batotarire ekiombe kiamanga hat wache abasubati abaiga babasomi na into basomi erinde bakogenda na barabu maybe asenare tutaikige kwera na into na toko implement region ere toko implement lakini nabo bagocha they welcome wache banyoro ubumanyi baende na barabu bakorege kwera basubati abuna baregaiga na into etwasomire kurwasa abande chigrupu nchire kurubokamba kurubogere paka bachiregaiga batufundishire gose na into twachire batufundishire lakini asiboniga kega no tore bado gyoka asokwemanyi na wesomi tumanye ko igorra gukya saba biye mono sana igo tutebenga uyo no muchakano ekero chakire kuika ochake ne step enemo egero mayo ikati step chinyinge chindi siringe igo bono kora bwateraga turaenda somo mukake igo asomo acho muri bweta senige to kya Ndize TV
nigo turi asensemo ya Mangahat kuruga iga asensemo ya Kimera ase twatarire abasubati abakekegima abasubati barabanyakiombe abo babwatanire likwene kyanga oboremi ngoska bore bosio wetera ase chinchira ao ne chinchira chicho ao nchiri no chigoro chikabako kwanega iga bakorosio mogomba bweli toke obo botwaro na kurubo twaro obege kabu obe ibintu binde bingao no ene tukie yogo sisera umutu igo tubwati ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na bogo tumera SMS wetera sena mbeyo erasi screen ya ugabo tubasa kwebo tubwati ase website yetu na www.ndizitv.net tutana nasoma tumokakego ngoira natuli Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisi Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net eri guturigireria na bwigo gusonja mirubiri yeito chinsemero ngeberenanye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV eriyo wegokie Ndizi TV obwansu bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi Twistimana kwa nalire tukaba tight ngo twistimana mono okora mseke kabisa iga ngobone ne tukito kusisa kwa nigeseke ne botwara na borore lakini bana ne kamba tokora chikora se bikabo tutateke kabo gasoga kere ni tras mose omusemon twistimana so tatini ne chikaba enkom te chigasoga ni iga bana ngo kora te chigasoga ni ne nyinge because ngo chitore kuna chana ndana makasi igente kana rika kuba ne cheka to weta se kabo to kwanyora ngama kwenda tai ige kambe
ye ko bentambe kera ngo jinga ngo tukutsa to yo ba ngo etani 100 meters because to kunyiringa kabere eka to chikora sike kabu twetime twetisko yobone ne kapa bade to chikora sike kabu ke ko ngo ga igano gosaguo ka bono no gosaba na ibi ko teleta mangano gosaguo sinaro nando konya sinaro zai eto begete chigurupu mbaro batene to so gosabu na baiga boni boro to genda to gosana barabu abana batene ne tambaro bali kwa kora korwali ebatene ta so korusya mugomba bali bandi baerali mbaro bago chanwa bona abana bo gosisa bali ga tiriomo ngabe go chanwa mbaro ngabe go chanwa na bali bali nyomba bagaste go chanwa kabisa bali banyomba ngo byaka bali chitayo matuze teka ntenda takika kabu kyane kebeke mwamu na kimoga roskebeke mwa maite bali banyomba na kito bekere to resenta yabo mbabwate chidai chimbabwate mwamu mbabwate yelo mbabwate ndeyo sire tage narba wo diperime erinde after some 2 hours yabeire kwayo ige bagudipwa kwendimi mama yako chako gesai yabona seke kere direct korwa se machine ikituge kaushwa ikachanu gekaja direct na kiwerete white ekaruta ite kare yu nalitoka ndago dip elinde ke anyori kare yete igo ino muri korosi bikabu bya kara chinde erasmo montabe ke oda kupati kero monta test ya maite na botra rosi bibia ko no monta tente koranga na ke no yo no mogom lazima igo tra kero sali ke kyo mogom yo gotaka decorations into bwat igo na bomo gotaka morosi mumwakerera mumwakerera eto akara tabire to como dipe tomorrow seria senyenje eto first inde banana pipe lazima mondara anjira nange kabu kene ya banana ngebwatieni da akara tabire nchente ite da ya black ndo ago dipe le inde kia babunota ite kero monta test area ya to kero monto no wancha kwa biya mono sana kegima igo no umwancho muri weta seni yeto Ndizi TV nigo twaswaire sense maya gatatu yo murubure igabu bore minobonda asogale to sangana abanyakyombe abasubati abakekegima bakurukwa nga manga hats abana abasubati babwatandekegima elikwene kya ngobole mingo skabole mutu nobole myoboiga nobwa matoke ngakiende na batariti nga batebya ngali toke ngo balire crips yabe juice yaba binte binde kwenda setse kuri rero nabaletere nga omugomba noro nobwate kibesa nakyo kwera botamengo batayinga obolemi tibuli bochabo obolemi ni kibesa nakyo kwera natarira abasubati abayiga munoroche kurwale muchakano ndonya ko batogwa somya aya kolekana ase machine twikire ga munoroche anje ngaste go sake imo mazezo go tabanga turi kuragera utarakora gas njabona timi ngansi kuragera ndarakora gas ne gas nereye oroche ngase te ari nanje barante binga kige kabuye ke naye bwata kuchiabo noroche bona wikoba mungaini nakyo tayabaremi abaiseke abasubati abasaye etume kabo muchanja kabo mungaini manyanga kika ruko kira sande bakore gase babwatisi kali uisaranzo bapime igo bono nachira sole madam kuna tukase korosiga kuruga twara nara basubati babereke gima babite uniform kabisa bari gosiari machine ga kuruga abo magombo inatebuo kana nyombome kuruga ngiye kolekana ekera tuwa tigiro mile for some 30 minutes ya baroro raso gochanwa bakora gochanwa bahang elindo okapi obabono fiber nere ekaugete ekera yabeire na litoko rusiari bono twachaga ige process yo korosi ngori buneyega ngoro story no ene na tuye gusiba chiombe bono kurabuna twakora kurabuna yakauka no korosi bintu birito ganeti ne matio taite ne ngori rock ne tepo matio taite ne yekobe kunsekerio kugani bono twarosi direct igokero igogo ikiraga igambiri okomoko korosi mugusaiga mwaro siento kirigeta kire nindo chega igaba bere batatu bagaste korosi nditi matio senge kabu sengi nindo chiba gaste korosi anda ke tigangende guchia sebariga ende bantu barante binga kieke bao kora baba na kibo yama na kiokoro samani tangaro korika kemuntu kurase kyombe kyamangate hide kemuntu ngasikie okora kurase yengo kora ne yokorosi mati ne mati yega bwate chingoli nkorosi turi na ntubwate chigurupu kiri gurupu na kiro monta ko akorosi nyene ngoli na ro korosi ngoli sinti ko nyara korosi ngoli ingorosi mati bono wiko monta no seri ngoli elinde kera ngereire na inje nanza gukore kire mati una morochi nani kore kire iga elinde nde yabwenera nera bangi no mati ebina bintu tirager to nyale no ni sabuni tutakore tiga no ni chinge chiko kora chigo salika bono we watabire mati okorosi mati ki okorosi mati mate insanero ye mesanero ne ye mesa bono inde korosi ye inse onkorosi ye mesa ige na ye mesa na kiwa kotoka manyobo iga ekara tu achage tebune ke umbeke
abantu bari bati bagacha gotorokia rindi bari babwate ubumanyi bagacha gutwigeria bonekera batwigeria tukabwatira ona nje ngateba ng'ana nje gende wikangoreki wikanke manye bono nanke manyete iga nae kuraga ni iga bona bwango iga ni we tonte inkorose no nago chukubekerera gekombe na nje ngigubuye ni bono seri ore kiane ende ngene na kera kibaba ndo jo ayeno yo kubwate ngori kora tebi yangu gasikia ogo nje gasiane no kubwatira oyo minte ngoriga twarosi erosi ebinto twerwanirire sisegi nari chigo kya nyumba ntokona kurwana abagaka ingarata y'umugaka ngarata ikibiriti na ncho nareta kurwa isabuni buya kegima gukwa iwura no mugana yatebire ko mugaka gusago cyane kibiriti na yaro ratire chumbe ekero mato gusaransa bosende embo sino maite bana kwetome ogo isaransa go kara chinsegi chia chache anda kengyo ratebe kyombe kigya okonyire kurwa sona na kero nje kurubuna na chete kyombe ke na somiria mangana mange gekogera konde gaiga mugaka na matenga no ndi gaiga bonguru gaiga ngo ikanyumba mugaka tari kona kumana tenga buna riri na ende to soko uchi abuna bangi na bande tona guita musene etatu konyekeni ingo konde gaiga mugaka na bamaite buye pinga no nda becha ba abaseka bakesana gaiga bigori biane korante biyangu obole myoboiga mbubwate chibese obole mbubwate chibese nkira tabyo musauri siko gali gore yelitoke musaye ono ndamate yabeka matoka sobonge nando mogombo yago chigokore kwene kera rusirigi ko ketanyo kugutanse naro no bwate gasi yae naboni gatokoro sibindebiga nangorosi usiye abanyakorose richimati nambara buka abanyana bakunya kwesona nabanya wesomye nale gaiga wera ubwate chingoli ira siano yo kubwate chingoli ande yo kubwate ina section yawe ire ina renga singaide okubwata chingoli ga narraria segente kembire binyerera binetu oli otakete nyerere na moere liometa oli otakete netu na moere lionyakometa ngira te yabasai siko gari korengani wabura nindoche ebikagwe byakegimaga ebibonu mutwaro barasati mukare kungaine libona ebi na kira somatiga ma toro chiga utaryo butwara baga emoko iga mwa pakande njere limwate abana moko beka chigusi mwa decorate mo nara ko tirike songe kebo to songe egetindi bune ekebona ningi egeka ekenege kap ngira te bembu yakibore ga kurwa osomanga hat njenda tengo byabura igase mangati ngatu abaswati abakaiga kwefundisa tore nonye neryogi ariko banyomba kwanyarya kandi guse toke nga kwamanyete nonye kendo iko kwefundisa no rabuganyererete kwanyara bono twasaire iga yango nyakobundisa natore nonye namete korosi kabu anyara na royo mtuka kare korosi na inche korosi ndiga twanyara nonye sabuni guse kwanyara nonye mati ingo na korosi kabu no yanyarire mambiende customer yache twanyire go chiabo twanyarire sabuni challenges nchira oraso go sai kyombeke gose challenges ri generally chirugwete iraye bono musaye nchiriche wana challenges ndatebe chira se kyombeke yogo sabono iga takunyara go sai sengenjo twa process twararure korumaega kaiga twegire gocha no yogo sabono iga tingoche komufundisa kaikere ntwa barumba arachire korusko baratufundisire twara ikire oko gani kwao no ganie ekyombeke iga gosabatineri bara baira no yabuganda iga mwara somi go gosenaki nabatata ite twarafoka na intuiga twarafoka na ngo chichisa amachinde bintombira totaramenya gochime onto soke nga gochibu Uganda iga nabotoka ndatonyora na nditwanyorire gento kende totamaiti na intutareta ni tuchaka koiga mbiya mono obuya kiborega iga ase kyombeke iga bono kwaro rire kurwa chagete inje koruna ekitwa twinete kyombeke inje na rubu yabo kwa nago kiguno ko ne mangana ya matoke asengenjo yango nyera mungana mange injibu nanje nere bukire netse ija nyomba no mugaka tosobera nyomba gonye komyoka eto no mugaka agabu kulingana buna ba bintu bateba ndogo cha wikerana omugaka gocha gote ya mungine ya yuchi saranse siko iganto gocha kunyana ya yo mugaka jina inche nanyara kaumbe kare gochiro gorwega tigancho iniga ingo nyara ikomo korwega nayo kolata merongo bero korwega twabwatera negente ke twakoreki tuske bosi igo totebe kubwatera negente kia okubwatera negente kia sana asa bari me bari bangete amatoke mata bari mia bange bagete basimeka amatoke bagatugura amatoke taligo konya amatoke akubagundira nini
ngiora basema ya esibone iga engote yabale miba bintu bari sikoga ari tosime kama toka sobonge asengenjo bone iga itoke mogombo uri twagature twatutobe west bone turi wechikoba west asengenjo bone iga ndotete megomba asemenge tunyare tugutumia sokoro ciuseji akeko gera bono abale mingo batebya botambe nga omogomba tari yo gwo ng'ombe ekero kurigereria obotwaro boiga ubu n'ubutwaro imagine ng'ombe yawe yarire omogombo uyu na benga ng'ombe yawe inde guchikoba iga abande ng'ombe yakwo guguchiko yenya kwa rusio botwaro bongana igo gwateba yaroga tari akoro naye kwa yaroga wetera ncheraki ogonye tiga yari omogombo sikanande ye fiber timejese okay aso mancho murigereria fiber no botwaro tiga mbetebe generally ekero bu aso irenda nkwenda buri bonya wesikani sinchombo omogomba teriko ba digested na kiyo ko gara chombe chinyinge siku ikachia chandika igo bono mongino risko galyo nyawadanga ngena mata ari nyetwera mogomba ya yana rugurari nyeto ya omogomba nyorete manga hati kegima buna gwatwo bakoroseri ubotwaro bateindosa none nkori ntigusubere ng'ombe usenga kigestari boyo nabo igo bono ntete kwirina ase madam kutogo chokora umuruburiga madam twirani rasore erinde nayo muteneneri ototebye ase kyombekeiga ntete urate nasinini nalyo abarigeri bakorra bya kegima nki uratebi nki kelie kemo uratebe obuya wekyombekeiga nandi kyura semie abasayi w'Sky obuya bwekyombekeiga nabatebe nambe yemo negasi baokora itabwati gwechanda konene andi bakumanya naende lyachire mugonda akorire gasi ya mugondo ire ikaransta ganyete kinyoyo chi na bakonya korosi kabukiae igento kende gya kabere kibakonye abaswati na vijana banyore pesa yabo iyera abakonye banyora mahitaji yabo anene ekiani kisegi kya nyumba ento kende kya gatatu umuradi uyo iga no bwate chivalue chenchi nyingi abantu nabangi bagocha ime bakabare mimbaro chichiro nchirororo bari bakugore bikabumbaro igo abantu nabangi baranyare go benefit kurwasa umuradi uyo iga nandi no konya abantu abandi kento kende buna twakwana it is purely organic aso okorigereria mangana climate change na smart farming umuradi uyo iga no konye nga ebinto byae ebikuru na bitugutu mugondo ebikoirana byabo obwoyo bakonyora kuruga iga nabo konyase amangana yobore mono bore myoboko boke buna chingeni kero umuntu atware chingeni mwae nandi chingeni bono otari gochigosiarira mario gari ari yo kugora ari nanda akoreta madhara mabasi afya ito no siarira nando chingeni ori naino tasibeti nchibwati bo baso mubero ito buna bo bya bo muradio yiga nandi twisikubwaterana tube patient nandi to understand tubwaterane tukonyora chichiro abakonyora tukonyora chichiro maite buna Europe abasongo mbachi tebinto bunebiga onde narora tebe ngantu toroseria amatwara yo kaiga twabakipimira chikilo twabatomera binto bunebiga nabo tokoro storosie cooperative kwanyora ngatwaro siri bikabwo oda toire oda nene yeiru chibasa chiacherende twekora igonga no muradi obwata matumaini ya manene ase umuremi omubusi naso moswati omubusi nana kyakora tokubatenga tikabasime kama toka sobonge amatoka sobonge kero nyatali oboremi ntokonyora bintu andoro cheri toko ogosimeka kwagenda kwari tigandiga netimangana mangi wacha kwanyora irinde amatoke na mayenshot ase gento bunekiga kero mokonia na kimokonia mokoni ke wholesale gose mokoni kemeke monde nataka na ikega arachara agura gusera simuganye bebingi ase woni gantura chaka kuone lakini nga kiukera ike etorao ni ki wholesale ekero bikwenda ki wholesale na tokonyore chire nene twanyora chibesi nyinge igento turatware na exhibition eduka se togo display ebintu ebiga omuntu ocha oteba nganje maybe ntete bune biga maybe 10 oru ya order oroseri kubuna taetonde narura atakebe kwekala gusibibe ngencenga ekina kiratware lakini mono etoraoni wholesale lakini rende na aba minto abagori abakaba kento kubatiga abo togotwara gaduka gake aso omuntu ataite ocha bwone ngo chibosongari nabo tokwenda tonyora ase tubekeiga erinde byagenda nango chinyamira erinde tonyare kuoni locally na isko naro tonyare
tunyare kuona apa taito kubantarira babanyore na kibara abanyore ende basoye gusine kyombe gusebe semi no sinesari gosoye kyombe na bagucha fo ubosemia na kibara abanyore ofisi yetu chire kemera gari kemere gutoka Manga ward ya Manga ward ya Kemera Manga sub county ofisi yetu no chire gari onde kwensi oragenda umutandao ime arigi Manga Hat unatwakwa na Manga Hat na bego togekana no tore Facebook no tore website yetu nere gari enamba yetu yesimi na bego tokari aso mutandao onde kwensi uratake gutonyora na agotwakire simi na bagukwana na intuko gwetera aso mutandao ose na bagocha ofisi yetu gari Kemera irinde tunyari gukwana na ofisi ende rega iga umusojo ne field office naro na bagocha irinda arigo konye tunyari gukwana nere anna bakome kichioda gwetera sime tandao gari one gateto nyane chimati nyane bikabu na bintu binde binao yes kero twachakire kuoni bono ndo chitorose website ngeja chioda chigwe montako make chioda irinde bintu bya moikira ingana yawo yo mweryo ase muruburi ganire ingana ya ne omweri neringa ndatake kubeka abange nabaito moyo nebijana baito moyo nabantu bonse bagusiyo moyo nga kende nkeyogeke nandi ntosiereri gasiende yonsi ntosiereri meremende yonsi kirito koregeke togekore no bumanyi bweime igente kenene nkiringa turigi ubumanyi bweime rinde tonyare kumanyanga ngaki kende gyonsi tokoregeke turanyare gukementa obuya irinde getoretera obuya obonene gochasture oburemi bwa matoke no buremi obuya no wine cross weri kurwasa matoke bine bintu torengereti no ne sanitary pads kine gento torengereti nga in future tuchake cross erinda abaisike betu banyare gukonyeka igonga tiga tube komokia soboremi bwita semeremeri tokora ande toteme kuri yobumanyi bwe imase bintu tokora irinde tonyare konyora manufaa mangi mbiya mono sana so gutwanchera kubatadara bakagaiga ase kyombe kino ande tusemire nande twamayire nga oboremi nobuya nande boigo oboremi nobonda biya mono sana asante haso mwancho murigereria omuremi nigachiete mugondo akamwama amagoko nasoko mwama kwae omuremi onyorera igasarigia abange nigo bagutama batebanga oboremi nobochabu kore ndenche muna mirire mumanyi kirenga kinigo ngo wetera seta seni kya Ndizi TV nagotebya nga oboremi nobonda nande oboremi mbobwati chibesa aso omuremi ori omwamete mugondo amaoka yakamwama bono onyorera igasarigia ase kingo gotebwa igo itoke liae liachire korosia chiwine liachire korosi juice liachire korosi crepes liachire korosi keki nabo igo aso mugomboe tuchietinse bosa ochire korosi mats nere yobwate koboko kwa negaiga liachire korosi gekabu abasubati baguchira no ne chiro no ne sabani no ne today no kero chimna kerekia nabo igo eroteru ndorega oru yakegima rosiri na eiga pe wali ne amagomba bweli toke no chimna riligia ti decorate kabisa ligo mari liomete bakarikaika likarosia igo nakia kugara botambe ngo gotebia nga oboremi nobondo bo nigo boguguchira wetera asabaremi bari bagosana sebyumbe banyara korosi na kotwara gumanyi bokorosi bintu binga bunebiga igo no mwancho muri to gwati asemetanda ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News nabo gotomera SMS wetera senambe yo erasa screen ya ugabo nabo igo nabo gotobwati wetera ase website yetu na www.ndizitv.net wekinga kiendeli tukone chinsabu ne charero bye bye